Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иҳәеит, атәым ҳәынҭқаррақәеи ҳреспубликеи аекономикатә усеицуразы ирыбжьарҵо аиқәышаҳаҭрақәа аҭҵаарадырратә лкаақәа шырзыҟарҵо. Иазгәаҭатәуп ҳҳәынҭқарраҿы иҷыдоу аекономикатә зонақәа раԥҵаразы Аԥсны апарламент аҿы азакәан шрыдыркылахьоу. Не секрет, что экономика Абхазии переживает достаточно сложные времена, которые сопровождаются политическими, социальными, экономическими, демографическими сложностями и характеризуется, к большому сожалению, низкими показателями качества и уровня жизни, дотационностью бюджетов всех уровней, несбалансированным региональным развитием и многими другими. И, к большому сожалению, к старым проблемам добавляются новые, которые требуют незамедлительного решения. Но решать эти новые проблемы старыми методами невозможно. Илона Мерцхәлааԥҳа убасгьы илҳәеит иҷыдоу аекономикатә зона аԥҵара иабзоураны ауаа усурҭатә ҭыԥла ишеиқәыршәахо, аизҳара шаиуа амилаҭтә економика. Убри аан иазгәалҭеит, аинвестициа алазгало ихаҭара зеиԥшроу шеилкаатәу, ихахьы иигаз адҵақәа изынагӡо, мамзаргьы изынамыгӡо ашьақәыргыларазы. Аԥсны аекономика министр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Ҭарба иҳәеит, Гал араион аҟны еиҿкаахо иҷыдоу аекономикатә зона аусура аларгаразы ҳазну ашықәс декабр 31-нӡа ашәҟәқәа шеиқәыршәахо. Анаҩс, 2020 шықәса рзы аҭыԥ архиара хацдыркуеит. 2022 шықәсазы амшын ахықәан иҟало абаӷәаза аинфраструктура аргылара иалагоит. Уи хыркәшахароуп 2024 шықәса рзы. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иазгәеиҭеит, иҷыдоу аекономикатә зона Гал араион аҿы аԥҵара аекономикатә ԥыжәара ду шамоу ҳҳәынҭқарразы, избанзар, абаӷәаза аҟнытә аӷбала иугаша иааугаша рацәоуп. Иҷыдоу аекономикатә зона аԥҵаратәы далацәажәеит Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаҩ Аҳмеҭ Хаԥаҭ. Ҭырқәтәыла иҟоу абизнесменцәа ирацәаны ҳрацәажәеит, ираҳҳәеит. Даара проект бзиоуп, иӷәӷәоуп. Са ауат ирҳәаз, са еилыскааз абри ауп. Стратегиа аганахьала ухәыцыр, даара ипроект бзиоуп. Аԥсны иахәарҭоуп, Ҭырқәтәыла ҿагылаӡом, избанзар уигьы ихы ирыхәоит, аурысцәа ирхәарҭоуп. Ҳахьааз асистемаҿы уже адунеи, са шысхәыцуа, асистем адунеи изегьы иҽаԥсахуеит. Аԥара аныҟәашьа, амал аныҟәашьа, ауаҩы ицашьа, изегьы асистем иҽаԥсахуеит. Изегьы. Ҳара Аԥсны аԥсуааи даҽа милаҭқәеи кра ҳазбжьаӡам. Уаҭгьы иҽазыҟарҵароуп ари аҿыц систем, ҳаргьы иҽазыҟаҳҵароуп. Абри иҟоу зон, free zone ҳәа, абри асистем иҽазыҟаҳҵара ацхыраара ҳнаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылара иалахәыз аекономистцәа, аҵарауаа убасгьы ргәаанагарақәа рҳәеит излацәажәоз азҵааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.